sen puret vaevan veren ja suhinkään. Jäi tapsuun ja kirkas valmiin. Mä olen Gloria Teisik. No, võibolla. Mitte päris looja, aga olevus, kellel on võimalik midagi luua. Ja siis on seal kirjutatud ka, et ta nägi, et kui ta selle aadama nagu lõi, et siis et sellest jäi nagu väheks. Ja siis ta leidis, et oleks hea, kui siin oleks naiste rahva moodi olevus ka veel kõrva. Ja mina oma töös ja Ene ka oma töös näeb, et see paarist töö tegemine on päris tore asi. See annab hingeliselt ja vaimselt väga hea sukse emotsiooni ka. No, mis meil siin Ene siis toimutas? Te armsad tehnikud, teete täpselt sama, mida on teinud siia ette üks arst. Te võtate kätte ja lasete puuriga selle pinna maha. Ja saate tulemuse täpselt sama, mida ma näitasin just kirvega. Ja kui annab Jumal teile, et te saaksite ise seda asja proovida, mis tähendab kirve teise otsaga puid lõhkuda, siis ma arvan, te enam nii ei teeks. See on üks asi, mis kõige rohkem paneb mind nagu närvitsema ja mulle väga vastu hakkab. Minu käest nõutakse varsti ankeeti seoses filmiga ja seal on küsitud, mille peale mina ärritun. Ja nüüd ma saan selle vastata. See on ainukene punkt siin maailmas, mis mind ärritab. Nii tugevalt, et ma lähen endast välja. Ma ei saa neile midagi öelda, sest nemad ütlevad mulle, kuhu sa mees jõuad niimoodi. Sa ei saa ju sellest raha. Sa paned selle aja kõik hakkama selle peale, et teha nüüd mingi ilu sammas valmis. Kuhu sa mees jõuad? Sa oled rongist maha jäänud. Nüüd ma silun teda ja paitan teda. Ja ma annan, vaata katsu, tõmba siit käega üle. Vaata, kas sa tunnetad. Tunnetad, et sellesse pinda on pandud armastust sisse. Need pinnad juba. Jaa. On armastus töö sisse natukene seal sees. Ma olen tunda. Jaa, absoluutselt. Ja siis, kui sa teed ta niimoodi ära, sul on meeldiv, te hakkate energeetiliselt oma vahel juba rääkima. Ma tõmban väikse pliiatsi joonis. Nii, nüüd ma joonistan selle hamba kaelat natukene peale, et inimestel oleks natukene mõistetav. Nii. Nüüd need pinnad, mis me siin näeme, need on sellel inimesel kontaktis alumiste hammastega. Anna mulle ülemine see pool viies. Nii. Ja kui kasutatakse need karbihambaid, öelge mulle, ma armsad inimesed, kuidas on võimalik ühendada nüüd see ammas siin, selle reaga, ja saada siit loomulik pilt. Kui me selle nüüd käiame siit maha, et saada ta üldse siia alveolaar arjale, ja kui me siia veel klambri saba ka paneme, kui me siia tavatööl on klambri saba ka veel nõutud siia, siis antke andeks mu sõbrad, mina jään selle asja kätta. Nii palju haridust mulle ei ole. Nii. See on nüüd probleem number 1. Nüüd vaatame, mis saab edasi. Kui see ammas
peaks hakkama tööle siin suus. Nii. Siin on olnud inimesel kuue sammas. Alumine kuue sammas peab olema kontaktis ülemise viiendaga. Andsid mulle viiendaga? Jah. Tad aluskuuendat ka. Nii. Kui me nüüd paneme selle hamba siia vahel. Nii. Me näeme, et see elusammas ja see, et nad on nagu öö ja päev. Nad võibolla siit välja paistavad ja kui põsepoolt vaadata, et tundub, et nagu oleks sammas. Aga mis siin seespool on, seespoolt asja ei tööta. Nii. Ja nüüd. Mitte ükski vabrik, mitte kuski maailmas ei tea, kuidas on inimestel need hambad suus kas kulunud või asetunud. Ja nüüd see sama muste, mis me siin näeme. Ja mis purustab toitu, on need jooned siin. Kõik see muste, nii. Kõik need jooned peavad siin olema korras, et purustada korralikult toitu. Muidu me saame kätte nii nagu siin on, arst on siin plomming meil ja teinud niisuguse süsteemi. Piltlikult on siin tehtud niisugune töö. Kui me võtame kirve, siis see kirve tera on sama, mis selle lamba siin need jooned. Kui me võtame nüüd selle hamba, mis siin on. Siis on antud meile niisugune ülesanne, et näete, siin on teil puu. Mida see kirves peab tegema? Ja vaat selle otsaga lööte selle puu pirdudeks. Selle vastu, mis siin tehtud on, ja see on üks asi, millest ma lähen väga närvi, kui inimesed teete inimestele tööd, et nad uuesti saaksid oma välumisorganid korda ja nende toitumine oleks korras, siis palun tehke oma tööd korralikult. Tehke nii, nagu tegite looja, teil on näidised ja asjad kõik ees, võtke see mudel, vaadake ja tehke nii, nagu peab tegema. Mitte nii, nagu anname inimesele kirve kätte ja ole hea ja löö see pirduleks. Siin peaks olema meil viienda hamba koht. Nii. Siin peaks olema neljanda hamba koht. Need hambad. Nii. Need hambad, mis siin on, nad on kõik ühte vorfi. Kõik on ühte nägu. Mõnel firmal on need sooned sügavad, mõnel firmal on sooned madalama. Aga põhimõtteliselt on nad kõik üks ja sama. Ja nüüd see sama hammas, mis on üleval, peab minema kontakti oma sisemisega. Ma võin rääkida ka ladina keeles, linguaalse kõbrukesega. Minema selle koha peale kontakti. Ja bukaalse kõbrukesega, ehk esi fasettpinnaga. Siia kontakti. Aga öelge mulle, mu noored sõbrad, kuidas see asi on võimalik. Ta ei klappi siia. Võtta. Ja nüüd te armsad tehnikud, teete täpselt sama, mida on teinud siia ette üks arst. Te võtate kätte ja lasete puuriga selle pinna maha. Ja saate tulemuse täpselt sama, mida ma näitasin just kirvega. Ja kui annab Jumal teile, et te saaksite ise seda asja proovida, mis tähendab kirve teise otsaga puid lõhkuda, siis ma arvan, te enam nii ei teeks. See on üks asi, mis kõige rohkem paneb mind nagu närvitsema ja mulle väga-väga vastu hakkab. Minu käest
nõutakse varsti ankeeti seoses filmiga ja seal on küsitud, mille peale mina ärritun. Ja nüüd ma saan selle vastata. See on ainukene punkt siin maailmas, mis mind ärritab. Nii tugevalt, et ma lähen endast välja. Ma ei saa neile midagi öelda, sest nemad ütlevad mulle, kuhu sa mees jõuad niimoodi. Sa ei saa ju sellest raha. Sa paned selle aja kõik hakkama selle peale, et teha nüüd mingi ilu sammas valmis. Kuhu sa mees jõuad? Sa oled rongist maha jäänud. Sa oled mingi jama vend. Kes see plaani täidab siis? Sellepärast ma ei saagi kuskil hambatehnilises firmas nagu tööd teha, sest meil siin, kuigi on Euroopa Liit ja suured uhked ajad, käib elu kommunismi ehitamise vaimus edasi. Meil on plaanid, me täidame plaane. Kui me plaani ei täida, siis me palka ei saa. See on jube. See on jube, mis siin ümber toimub. Toon näituseks Arkovi vabriku hambad. Nüüd Euroopa Liidu aeg neid kasutada ei saa ja neid ma ei kasuta ka. Ma lihtsalt tõin teile näha. Ma võin panna siia samasse kõrvale Akroluksi hambad, ükstas puha missuguse firma hambad. Ja te veendute ja näete, kõik need kujud on nagu ühe vitsaga löödud. Ainukene vahe, mis on kõbrukeste sügavused. Aga miks on nüüd siis niimoodi, et need vene hambad ei kõlba, kõlbavad ainult Euroopa Liidus valmistada? Ma saan aru, kui oleks nüüd niimoodi, et nii kui nendest hammastest on nüüd inimesele protees valmistatud, siis on ta 3 kuu pärast surnud. Nende hammastega on proteseeritud. Ütleme niimoodi, et siin oli 270 miljonit inimest. 200 miljonit vajas neist kindlast stomatoloogilist proteseerimise abi. Hambad olid küllaltki kehvad. Järjekorrad olid 3 aastat. Ja nüüd siin ma näen selles probleemis, ma näen seda, et kellegi oli kahju, et venelastele tehakse vene hammastega. Meil on siin väga palju venelasi ja nemad olid sellega rahul ka, sest hinnavahe on neil ikka tohutu. Ma ei tea, kas ta on 10 korda vahe või on ta 5 korda, sest mind see rahaline küsimus nagu ei puuduta. Kui mul on mõnda karbi hammast kuskil vaja kihku-kähku kasutada. Ma olen käin ja ostan, ma ei pööra sellele üks ja tähelepanu, palju ta maksis. Aga miks nüüd võtta kätte ja teha teine maha? Lasta olla siin konkureeriv firma. Sellest ei ole ju kellegile kurja. Kes tahab, teeb vene hammastest, kes tahab, teeb lääne hammastest. Ja kes tahab, laseb üldse omale ise hambad teha, nii nagu mina teen. Kui ma olen ühel selle riigi inimesel hambad suu teinud, siis see inimene on õnnelik. Ja üks õnnelik riigi kodanik viib lähemale selle riigi suurele õnnele. Eks me ju kõik peaministrid on meil tahtnud, et me oleksime õnnelik. No ja mis ühe peaministri mõte on see, et õnnelik on suure raha omamine, suure hulga raha omamine, aga ma olen sellest aru saanud, et ega see suur hulk raha peab olema ainult nii palju, et sa saad oma elektrimakstud, oma autosse bensiini osta ja muidugi oleks tarvis ka teda selleks, et ütleme näiteks minna nüüd kuskile natukene puhkama kodusest miljööst välja. Aga no tihti lugu on niimoodi, et seda ei jätku. Vähemalt mulle. Aga kui ma olen siin liigis toimetanud niimoodi,
nüüd vähemalt ühe inimese jälle kannelikuks muutnud, et tal on niisugused hea kampad suust. Ja ma tean seda, et need proteesid või kunstambad, kuidas me nüüd nimetame, ei lõhu tema hambad. Siis sellisel juhul sinu süda on rahul sellega. Ja see ongi kõige tähtsam, kui inimesel on süda rahul. Selle kes on vaevatu muredega tormatu, et sa saaksid anda valmust oma.